kiedyś podróżując z teatrem bardzo długo, ponad 15 lat po świecie, w wielu miastach na całym świecie, w Europie widziałem tego typu imprezy. Postanowiłem stworzyć taki festiwal w Lublinie i rzeczywiście 15 lat byłem dyrektorem Festiwalu Międzynarodowego Teatrów Ulicznych. Sąsiedzi. Wracając do Bielska, wiedziałem, że Bielsko jest o wiele lepszym, bo bliższym mi miejscem, żeby przyjąć tego typu imprezę, tego typu projekt. I tak jak widać we wszystkich zakątkach tkanki miejskiej, na ulicach, na placach, rzeczywiście to się świetnie przyjmuje. Lato ma takie swoje wymaganie, lato ma takie swoje potrzeby, żebyśmy z budynków teatralnych, z teatru wyszli na ulicę i spotykali ludzi. To była selekcja, dlatego że tego typu baskerskich, teatralnych zespołów jest w Europie dużo. Najpierw myśleliśmy, że zaprosimy tylko Słowację, Czechów, ale okazało się, że znaleźliśmy znakomity zespół niemiecki, znakomity zespół francuski. Wisienką na torcie, że już tak powiem, tym wyświechtanym zwrotem, jest zespół zupełnie legendarny i kultowy, zespół Teatru Ósmego Dnia z Poznania, który pokaże Arkę. Teatr bardzo zaangażowany społecznie, zaangażowany politycznie, ale to, co widzimy w ciągu dnia na ulicach miasta i placach, ma służyć zabawie, ma służyć świetnemu nastrojowi.